Awle, zanina chuan ram zawlneite thupuan hrilhlawkna thlir zauna hun kan lo hmang leh dawn ang a. A ṭha nge. A bik takin zanin atanah chuan hrilhlawkna la thleng lo te hmangin thlir zauna hun kan nei dawn a ni. Ram thuthlung zawlneiten an hmuh pakhat chu kan ram hi thim thuah hnih hnuaiah a lut dawn a. Chu mi hunah chuan thihna a nasa em em dawn a ni tih hi a ni. Pakhatna, ka han en chuan kan ramah hian thim thuah hnih a lo kal mum mum mai a. Chu thim thuah hnih hmaah chuan ṭek ngil leh ṭek kham phei hian hma a rawn hruai leh a. Tin, ṭek hmaah chuan mupui lianpui mai hian hma a rawn hruai leh a. Mupui thlawk khan ka dinna lai ramri chu a rawn thleng ve a. Kan ram kum sarih inchher chhuana a lut tawh hnenah chuan kan ram kil lia hriat ngei ngei tur hian thu a han sawi ta a. Ngai ula, hre rawh u, kum sarih inchher chhuan chhungah in luh avangin mi ṭha pawh in hre lo vang a, mi sual pawh in hre lo vang, mi dik pawh in hre lo vang a, mi dik lo pawh in hre lo vang. Puan ṭet sinin ruk an ru lo vang a, kawr sut ha ten ruk an ru ang. Rawkna leh kut dik lovin a man dawn che u a ni e, a han ti a. June ni 1 aṭanga ni 3, 1950 inlarna Pastor Chhawna hmuh a ni. Thim thuah hnih thu hi ram buai tawh hnua inlarna a hmuh lehah khan hetiang hian a sawi leh a. In awm danin a zir chuan kawl a eng ṭhin ang a, a zir loh chuan thim thuah hnihin a khuh leh dawn che u, a ti si a. January 1968 inlarna Pastor Chhawna. Kawr sut ha ten ruk an ru ang tih chu kan tawng ta ngei mai le. Mizoram bik pawh a ni lo, India ram leh khawvel ram hrang hranga thil thleng kan ramin a tawng ve a ni pawh kan ti thei ang. Ṭek kham phei leh ṭek ngil, kan ṭhenawm state ram tam takah helna leh rawlrala chetna a awm a, sipai leh hel pawl inkah khawm pawh, inkah thawm pawh kan hre ṭhin a. Amaherawhchu kan ram anga chunglam aṭanga khawpui ri bawm te hi kan hre ve em le? Kei erawh fate thunun ang mai, keini erawh fate thunun ang mai ni lovin, ralpui beiin chunglam leh hnuai lam aṭangin zawlneiin ṭek ngil leh ṭek kham phei a ti miau alawm le. A hnunga lo kal mum mum chu thim thuah hnih chu a ni. Kan ram buai hmasaka mi mai pawh kha a la ni lo thei tho mai. Kan ramah ngei hian indo kan hmachhawn tur a la awm dawn em ni tih hi zawlnei Pastor Chhawna inlarna aṭang hian a rin theih hle awm e. Pahnihna, khawchhak diarkhim leh khawthlang diarkhim hnuaiah kan ram a lut dawn ngei a. Chu miah chuan kan ram hmel fel liah mai puin a tal chhuak dawn a ni tih ka nghak reng a ni. Zoram, i ke chu Lalpa chungah nghat tlat rawh. Ram neitu chungnung bera pialral neitu chu i au ang u. Hei pawh hi 1950 inlarna Pastor Chhawna bawk a ni. Khawchhak diarkhim leh khawthlang diarkhim tiin a rawn sawi a. Hei te pawh hi kan hmalam huna lo thleng tur ni awm takin a ngaih theih awm e. A remchang a nih chuan a tawp lamah sawi zauna kan la nei leh dawn a nia. Pathumna, Zoram hi thim thuah hniah a lut dawn a, Lalpan min hmuhtir dan chuan thim chhah tak a ni. A thim em em ang a, mahse a rei lovang. Chu chuan Zoram hi a khuh ang a, pumpelh chi a ni lovang. Amaherawhchu he thim thuah hnih paltlangna kawng khat chiah a awm. Chu chu Lalpa a tak taka innghahna hi a ni. Kan Pathian hi a nung a ni tih he thim thuah hnih hian chiang takin a tilang dawn a. A tak taka Lalpa innghattute la ni hlawh dan tur min hmuhtir a ni. Bar thla a eng ṭan ang tiin 1962 leh 65 zawlnei Saikhuma thupuan ve thung a ni. Palina, khawchhak aṭangin hnam kawlh sen an lo kal ang a, In ui le ar an ei theih chi chu an ei buan buan ang. Engmah lo ui suh u, sakhaw nei lo an nih avangin in hmeichhiate pawh an pawngsual mai mai ang. Nangmahni erawh chu an ti pawi lovang che u, hlau suh u, kan ram thianfaitu turte an ni e. Heta khawchhak atanga hnam kawlhsen lo lut turte hi Zoram chhim lam atangin an lo kal ang. 1962 leh 65, Zawlnei Saikhuma hnena thupuan bawk a ni. Pangana, khawchhak lam atang khian zawng hmaisen hi leivang lam dap hian an lo tla chhuk chiam mai a, an vir em em a, ei tur reng reng hi an ei duak duak mai a, kuta ei tur ka ken pawh min dil zel a, Chawngkhupa South Vanlaiphaia awm laia zan inlarna a hmuh a ni. Parukna, Mizoram saw en rawh min ti a, tichuan ka han en a, boruak chu meikhu hlirin a khat a, chunglam atangin ṭek tla ang maiin a sen thla zuai zuai ka hmu a. Ram buaia khawhal leh bomb thlak te kha nge a dawt chiah erawh hi chu lo la thleng lo a ni phawt mai. Hmar lam saw en rawh min ti a, ka han en a, thing hian hnah reng reng a nei lo va, a hnah chu a tla kawlh vek mai a. Khawchhak lam atangin sipai thlur thumin an lo chhuk a, rei lo teah Calcutta an thleng thla ta mai a. Amen ka ti a. Ni 1 thla 3, 1960-a T. Pachhunga inlarna hmuh ve thung a ni. Pu T. Pachhunga hi pate lam deuh, ngo deuh hi a ni a. Lakher ram tunah chuan Maraland Ainak khua a awm a ni. 1928-ah Zosaptharan Khumi tirhkoah a ruai a, Tlawngpam Vum khuaah a dah a. Mizoramah chauh ni lovin Chin Hills-ah te, Kalpetlet ramah te thu a va hril vak ṭhin a ni. Hei hi 1928 aṭanga 1960 bawr vel kha a ni. Heta inlarna kan rawn lak chhuah hi kum 1966 March thla a ni awh tlanga a hmuh a ni. Chin Hills ram chhung Phaipui Hriphi-a Pastor Hengchina ina a awm laiin 1959 March thlaah khan inlarna a hmu ṭan a. Zephai lamah kalin Nghalangah chuta ṭangin Ainak chu a thleng leh a. Lalpa chuan hmar lamah kal rawh a ti a. South Vanlaiphai velah pawh thu hrilin Champhai a va thleng a. Chhim zawngin Zahau ramah a lut phei a. Thla thum chhung a hril leh a. Haimual khua a awm laiin inlarna a hmu leh a. He inlarna ni awh tlanga a awm laia a hmuh hi a vawi thumna niin a lang. Khawchhak aṭanga sipai lo kal a hmuh hi Pastor Chhawnan khawchhak diarkhim a tih leh Zawlnei Saikhuman khawchhak aṭanga hnam kawlhsen a tih te nen a inang ang em? A rawn ti a ni. Pu Chawngkhupa ve thung, Aw khawngaihtu Pathianin tih hla phuahtu hi chu kan hre ṭheuh mai awm e. A hun hnuhnung lamah khan South Vanlaiphai velah hian a tap deuh reng a. Pangkhuaah khian ṭawngṭaina tlang a nei a, tun thlengin ṭha taka humhalh a ni. A chanchin hi a thih hnuah pawh thu a la sawi ta fo tih bungah kan la sawi zui leh ang. Pasarihna. Hnathawk turin ka chhuak a, khawlaia ka la awm laiin Pathianin thil min entir a. Hetiang hian chhim tuipui Kolodyne saisih chhuah hi min entir a. A kam thing zawng zawng chu a lo kawlh zo vek a, bomb te leh silaia an kahna vang a ni. Mi ruang leh thisen chu a lo awm put mai a, rapthlak ka ti em em mai a. Nausen an nu te thi tawh hnute hne lai te hi a lo lang a, enge ni tia ka zawh chuan a hla lovang, hla a lo lang ta a. A hun leh ni lo thleng eng ka ti ang, leido lam thuam hnam tin min hrilh, Harmagedon ni ropui chu a lo thleng ta. hnam tin nau ang ṭap e tih hi. Upa Darawia Sangau 1952 ve thung a nih. He mi hrilhfiahna hi kum 1958 February ni 24-a kum 6 hnua a hmu leh a, hetiang hian. Indo kum 1952-a i hmuh kha Jehoshaphat ruam tih hi Jehova rorelna tihna a ni a. Hmanah thuthlung hlui hun laiin Israel ramah ro ka rel tawh a. Tunah erawh chuan Saisih chhuahah hian hnamte ka hruai khawm ang a, anmahni ka indo tir ang. Leithli pali te, India, Russia, USA leh Japan heng ho te hi Mizoramah an lo lut vek ang. Chu mi hunah zet chuan buaina hun a lo thleng tawh ang. Upa Darawia Sangau. Tichuan a kum leh 1959 May ni 15 a hmu leh ta a. Sangauah zip kawng an lai ang, supply center pawh a awm bawk ang. Sangau aṭangin Saisih chhuah chu kawngin a chhun ang a. He mi rual hian Haka aṭangin an rawn thlen ve ang. Chutichuan hei hi hre rawh u, Sangau leh Saisih chhuah sipai an lo awm chuan ni in chhiar la, ni tam i chhiar hman tawh lo vang, indo a ni nghal ang. Aw Zoram, i Pathian tawk turin inpeih rawh, tiin zawlnei Darawia hnenah hianin a rawn hriattir ve leh ta a ni. Zawlnei Darawia hi heng inlarna a hmuh lai hian Sangau Baptist Kohhran upa a ni a, chuvangin a inlarna ah hian ama in a ziak dan angin Seniority Vision by Upa Darawia tiin ka rawn ziak ṭhin a. Bible School-ah te pawh zirin mi vengva tak, fiamthu thiam, a sermon sawiah pawh nuih ham hamna tur zep tel thiam tak a ni. A hnuah chuan UPC-ah pastor a ni ta nghe nghe a, Pastor Darawia pawh ti ila a dik tho mai. Amaherawhchu Pathianin inlarna a hmuh tir ṭhin avangin zawlnei tiin kan han dah a ni, tiin a bu ziaktu Pu Thangkhuma hian a rawn ziak a ni. A pa chu Liantima a ni a, a nu chu Pardoyi a ni. Unau 10 zinga pathumna a ni. Kum 1929 November thla Sangau khuoa piang a, kum 1948-ah Jubilee School Serkawnah Pathian thu a zir a, 1952 B Ngunpeni nupuiah a nei a, fa pasarih an nei a ni. Inlarna a hmuh hi 1952 aṭanga 1959 inkar a ni a, 1968-ah Bhopal-ah Pathian thu a zir leh a, 2005 October ni 23, kum 77 mi niin a boral ta a ni. Zawlnei Darawian 1952-ah Sangau khawlaia a awm laiin inlarna a hmu a. Chhimtuipui Kolodin Saisih chhuah mi entira a kam thing zawng zawng chu a lo kawlh vek a, bomb te silaia kahna vang a ni. Mi ruang a lo awm put mai a, thisen a luang ngut ngut bawk a, tiin a sawi a. A hnu kum 6, 1958 February ni 24-ah a rawn entir leh a, indo kum 1952-a ka hmuh tir che kha, Saisih chhuahah hian leithli pali te ka hruai khawm ang a, ka indo tir ang, chumi hnuah zet chuan buaina hun a lo thleng ang, tiin a rawn hmuh nawn tir leh a. 1959 May ni 15-ah phei chuan Sangauah zip kawng an rawn lai ang. Supply center pawh an rawn dah ang. Sangau aṭangin Saisih chhuah chu kawngin a la chhun ang. He mi rual hian Hakha aṭangin an rawn thlen ve ang. Sangauah leh Saisih chhuaha sipai an lo awm chuan ni in chhiar la, ni tam i chhiar hman tawh lo vang, indo a ni nghal ang. Aw Zoram, i Pathian tawk turin inpeih rawh, tia a lo sawi tawh avangin mi tam takin Saisih chhuah hi an lo tlawh ṭhin a ni. Heng a sawi lai hun hi chuan Lunglei Aizawl zip kawng pawh a la mumal lo va, mi a nileng tana lo chuan Saisihchhuah a motor kawng chhuah te chu sawi chi pawh a ni lo. A sawitu pawh mi a nileng enin kan en reng a ni. Amaherawhchu zawlnei Saikhuma thlan hai hawn 2013-ah chuan awih loh chi pawh a ni tawh lo. Sangau Saisihchhuah motor kawng chu 2011-ah Mizoram Sorkar Home Minister-in Sangau-a hawng a, Hakha Saisih motor kawng pawh ni 15 thla 5 2012-ah Thlantlangah Myanmar Burma Prime Minister-in a hawng der tawh. Rambuai hma aṭangin Sangauah sipai an awm ṭan a, Pu Chawngkhupa tunu Lalhmingthangi ten min rawn tlawh a, ni 19 lai hun hmangin ni 26 thla 3 2014-ah an lo kal a, Saisihchhuah leh Ralventlangah te an kal hmasa a, Saisihchhuah sipai hmun tur an buatsaih thu min hrilh a ni. Zawlnei Darawia sawi ang hian Sangauah chuan motor kawng chu a chhuakin supply center pawh a awm ta a, Saisihchhuah kawng pawh kum 2010-ah laih chhuah niin 2011-ah Mizoram Sorkar Home Minister-in Sangau-a hawng ta bawk a. Tin, Hakha lam aṭang pawhin Saisihchhuah thleng an rawn lai a. 2012 April ni 15 Sunday ni khan Myanmar Prime Minister-in Thlantlangah a hawng ve leh ta a ni. Tunah hian Sangauah hian sipai an awm sa a, Saisihchhuah erawh chuan an la awm rih lo. Saisihchhuah kawng hi an lai zau hle mai, black topping tura hma lain boulder an phah mek a ni. Heng te rambuai hma zawlnei te an ni deuh bik a, zawlnei Lalthlamuana inlarnaah hian thim thuah hnih hi kan hmu lo va. Zoram hausakna leh mahnia ro inrela kan awm tur leh Mizo identity Israel kan nih thu te, Mizoram damna famkim thlengin kan hmu a, bung dangah kan la thlir zui leh ang, a ti a. Heng te pawh hi kan ram leilung hausakna Lalpa miten an lo hmuh a ni a. Kan pian hma tu hma 1952, 1960 chho vel laiah khan Lalpan hun kal zel tura Zoram awm dan tur hi fiah fai takin thlarau aṭangin a lo hmuh tir a, heng te rinhlelh rual a ni lo. Zawlnei Saikhuma hian thim thuah hnih a hmuh hi a sawi tam ber a ni. Heng khawchhak hnam kawlh sen kan tih ṭhin hi China an ni tih leh Phawngpui bial hi venhimna bial tur a ni tih hi ka hnenah a sawi leh ṭhin a. Khawsawi khawm grouping kha Lunglei District chinah hian a tawp a, chhim lam Phawngpui bial lamah an ti ve ta kha em ni ang? Nge thim thuah hnihah pawh hian a la ni dawn tih min ngaihtuah tir ṭhin a ni, tiin a bu ziaktu hian a rawn sawi fiah leh a ni. Tun hnai maia kan rama thim thuah hnih lo thleng tur sawitu lo chhuak leh ta chu Darthangpuia a ni. Pakhatna, kan ramah hian China leh India hi an lo inbei a, ruang chai cheh thlakin an lo inkap chur chur a, chutih lai tak chuan mupui var hi kan ramah a rawn thlawk lut a, rem thu a rawn sawi a, a ti leh a. Pahnihna, kan ramah hian lirhnghingna tak mai Richter scale 10 aia hniam lo a lo thleng dawn a, Aizawl veng pahnih phei chu a chhe nasa khawp a, mahni pawh inbawisawm thei lo khawpin an awm a ni, a ti a. Pathumna, kan ramin thim thuah hnih a paltlang huna kan ram hausakna tur min hmuh tir a, kan ram hnuaia awl luipui luang chu Tlawng lui let thum vela lian hi a ni a. Khawvela sorkar hrang hrang te hian Mizoram chu nula hmelṭha tak angin an rawn hmu dawn a. He lei hnuai hausakna hi Mizote ta tur a ni a, India hnuaia kan la awm chhung chuan Lalpan lak chhuah a phal lo, a ti a. Darthangpuia. Zawlnei Darthangpuia hi Silchar kawng Sentlangah 1931 khan a lo piang a, a pa chu Rosiama a ni a, a nu chu Thansei a ni. A nun a pai lai hian mihlim khuang ak hi khuang vaw chungin an inah a lo lut a. a lu chungah kut nghatin, "I nau pai lai hi Lalpan mi danglam tak ni turin a serh hrang a ni," a ti a, a chhuak leh ta a. An zirtirtu Thangṭhiauvan kum khatah zirṭanpu leh zirtirpu a kawptir a. Class 1, 2, 3 kum khatah a kawp leh a. Aizawlah an exam a, Mizorama pakhatna a ni a, vawk talin a khuain an lawm a. Shillongah mahni inchawmin matric thleng a zir leh a. Assamah a chhunzawm a, England-ah te, Amsterdam-ah te, US-ah te, Billy Graham-a a zui tawh a, India ram state hrang hrangah thu hrilin a kal tawh bawk. Kum 1961-ah khan Sihphir Grouping Pastor Chhawnan rawng a bawl dawn a, April ni 27-ah Pu Tawnliana inah a lu chunga kut nghatin a ṭawngṭai a, ni 47 chhung chu engmah ei lovin a awm a. A thi dawn emaw an ti a, mahse a lo dam chhuak a, Pathian rawng a bawl ta a. Pathianin kan ram awm dan tur thil tam tak a hmuh tir a, Bualpui tlanga oil verhna company ho hnenah te a tir a. India hnuaia Mizorama awm chhung chuan Lalpan rem a ti lo. "Tawp rawh u, in duh loh chuan in verhna a chhia ang, in hotu a thi ang," tiin a zu hrilh a. An awih loh avangin an verhna pakhat a bung a, an manager pawh ni hnih hnu lekah a thi ta niin LH Vision Vaphai kan ramin thim thuah hnih a dai leh dawna a lo thlen dawnah chuan thim chhim leh hmar, chhak leh thlangah an ko vang che tih a hriat angin kum 2012-ah chuan kum 82 mi lai ni tawh mah se an ko phar, an ko phar ta a ni. Awle, khatiang ang khan kan ramah hian mi tam tak hnenah kan ram tur hi thlarauvin a lo puang chhuak a ni a. Mi tam tak te chuan heng te hi rin harsa kan ti a. Kan ram inrelbawlna leh kan ram state sawrkar kan nih phungah te, India sawrkar hnuai state kan nihna zawnah te, ṭhalai rual tam tak te phei chuan hnam independence, mahnia ro inrel ang chi te phei hi chu an ring lo hrim hrim a, tin, beiseina thinlung pawh an nei lo va ni. Amaherawhchu kan mi hmasa zawlnei te kaltlangin he kan ram hi milem be kut hnuai aṭangin Lalpan a la chhuak dawn a, mahnia ro inrel a, leilung hausakna te Lalpan a mite chen tur atana, lei hnuaiah te pawh, thil hlu tak tak a dah thu te kan ram zawlnei te hian nasa takin an lo aupui tawh a. Chung te chu tun anga kan ramina India sawrkar hnuai, central sawrkar hnuai state kan nihna aṭanga kan ram in hmasawnna rahbi lo rapa changkanna te, tunlai thil tam tak kan hmuh ang chi te heng hun lai hian an la hmu ve phak lo va, motor te pawh hi hmuh tur a la awm mang lo a ni. Chutiang lai hunah chuan Lalpan kan ram hun tawng zel tur atana Zoram thar ram malsawmna kan chuan theih, kai theihna turin thim thuah hnih hi kan ram hian kan dai ngei ngei dawn a. Chu chu thlasik anga khel lovin a lo thleng dawn a ni tiin kan ram zawlnei te hnenah hian Lalpan a lo puang chhuak a ni. Awle, zanina khang thim thuah hnih chungchang kan han thlir zauna ang chi te kha, khatiang kha a lo ni ta a. Khangah khan Pastor Chhawnan khawchhak diarkhim leh khawthlang diarkhim a tih te, Saikhuman khawchhak aṭanga hnam kawlh sen rawn tla thla a tih te, tin, Pu Chawngkhupan khawchhak aṭanga zawng hmai sen rawn chhuk thla chiam mai a hmuh thu te, khang ang te kha thil thuhmun, thil intluk tlang a nih hmel awm a. Zawlnei Darawia ten Saisih chhuah chungchang thu an lo sawi a, buaina lo thleng tur thing hnah zawng zawng te kawla thisen a luang ngek nguk a, naupang nu nau hnute hne lai, mahni nu te thi tawh a, ṭap ngawi ngawi ang chi te, a lo hmu ang chi te kha kan hma huna lo awm tur nia kan ram zawlnei ten an lo sawi a ni a. Chuvangin heng zawng zawngah hian kan ram hian zawlnei te thupuanah hian thil tam zawk kan tawng dik tawh a, kan dai dik tawh a, a tak ram pawh kan hmu vek tawh a ni. Tuna kan la hmuh loh leh kan la thlen loh chungchang thuah hian thim thuah hnih te pawh hi lo thleng ngei tur a ni tih hi a lan dan a ni a. Chuvangin heng kawngah te pawh hian thlarau mi leh ringtu kan nihna anga Lalpan a mite hnena thu a puan chhuah ang chi te pawh hi Pathian thu a nihna ang zawnah thlir dan kan thiam a, thlarau lam mit var aṭang lo phei chuan heng thil te hriat thiam a har em em ṭhin a ni tih te kha kan hriat a pawimawh hle a. Hetiang anga khawchhak aṭanga hnam kawlh sen tih te, khawchhak diarkhim, khawthlang diarkhim tih te, zawng hmai sen han tih ang chi te mai piah lamah khan Saichhuma Samah chuan tiang hian kan hmu leh ta a ni. In chhehvel hnam te ka insual tir anga, nangni ka hung chhuak ang che u, tiin a lo sawi leh bawk a. Chuvang chuan kan ram hian hun tawng tur, hun mak danglam tak, thim chhah tak kan hma bak ah hian a awm ngei a ni tih hi rinhlelh rual lovin kan ram zawlnei te thupuan aṭang te pawhin kan hmu thei awm e. Tin, Bible-ah hnam bo Israel te thawh lehna tur chungchang thu zawlnei te lehkhabuah kan hmu nual a. Chung zawlnei tena hnam te thawh lehna chungchang tur thu an lo sawi a, malsawmna a Lalpan a mite a tun din huna a vur tur chungchang thu te pawh han thlir zau ta ila. Chutiang zawng zawng aṭang te pawh chuan Lalpan ama ram a tun dina a thil tum a tih puitlin dawn hian a tak ram inherh hawn hma hian thim a lo thleng ṭhin a ni. Chuvangin Bible-a, "Aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh," tih thu te hi kan ram tan Pathian thu a nihna lai a awm ve a. Chuvang chuan Zoram thar kan chuan kai theihna tur pawh hian Pathian tawk tur atana Lalpa ringtu Pathian mite kan inralrin a pawimawh hle mai tih te kha zaninah hian kan han sawi zau theih ni sela. Chuvangin thim thuah hnih lo thleng tur chungchang thuah hian kan ram zawlnei hrang hrang ten an lo puan hi an hmuh dan tlem tlemin danglam hret hret mah sela, an thusawi leh a tum erawh chu thil pakhat a ni tih kan hriat a. Chuvangin Zoram hian thim chhah tak mai kan hma bakah hian a awm ngei a ni. Kan ram, kan hnam lak chhuahna tur hian hun tawng tur thim rapthlak kan hmachhawn mek a ni tih te kan hriat a. Engtik hunah nge a lo thlen ang tih erawh mihringin sawi thei lo mah ila, khawvel sawrkar te hmangin Lalpan a thil tum leh a thutiam chu he Zoramah ngei hian a ti puitling ngei dawn a ni tih erawh Lalpa miten kan hriat thiam a, kan thlir thiam a pawimawh hle mai tih te kha zaninah kan han sawi theih ni sela. Channel min lo thlir sak a, heng kawngah te hian theihtawp chhuah a, enge, min lo bengvar sak ve a, he kan channel tlawm tak te pawh hi min lo ngaihhlut sak a, thlarau miten theihtawp min lo chhuahpui turin Pathian hmingin kan han insawm duh a ni e.